je suis étudiante en master professionnel génie de l'environnement à l'Institut supérieur des sciences biologiques appliquées de Tunis. J'ai des citoyens tunisiens ou des sponsors pour un projet qui concerne pas les étudiants de l'ISBA Takahao mais de Tunis École. On a célébré la journée du climat, elle a été en 8 décembre 2016. On a fait beaucoup d'activités, entre autres un micro-trottoir, on a fait le changement climatique, le développement durable. On a une notion claire de développement durable ou réchauffement climatique. Sachant que on va être affecté du changement climatique, puisque 30% des ressources en eau seront perdues. Ça va engendrer des centaines de milliers d'hectares de terres agricoles qui vont être impactés. Ça va impacter la sécurité alimentaire. 10% du PIB c'est quelque chose, il faut tirer la sonnette d'alarme. Autant que ISBATien, nous avons un projet qui nous permet l'adaptation au changement climatique. Le projet il a été soutenu par deux associations, Éco-Conscience ou l'Association tunisienne de permaculture. Dinabi en mars 2017. Ça consiste en la création d'un jardin en forêt, imitant les fonctions naturelles d'un forêt. Il y aura femme à permaculture, femme à du bio, femme à du compostage, femme à collecte des eaux pluviales. Bien sûr, les fruits et les légumes, les ispatiens, le personnel de le projet a plus ou moins un succès puisque quelques articles وعملونا un article في la presse كلمنا السي اسماعيل عيساوي المعتمد نتاع ميرف قالنا pourquoi pas كي نجيو تعملوا لنا نفس الحكايه في ميرف اما en plus grand. مشينا دونك اخترنا deux terrains, الكوليج نتاع زرات والسنتر دو فورماسيون agricole نتاع ميرف. Ça consiste en la recréation d'un jardin potager qui permet de recréer en 3 étages, palmier, grenadier, moukhaya ou henna, mais on va la développer en 7 étages. Bien sûr, il y a une autre variété des fruits, système d'irrigation qui m'a dit comme Bekri Tunis a un stress hydrique, les ressources en eau ماشيين ويقلوا. وقررنا باش نعملوا un système d'irrigation plus ou moins ancestral كيما الفسقيه كيما القله كيما l'irrigation goutte à goutte. Si bien sûr on obtient l'aide de beaucoup de sponsors, pourquoi pas نستعمل photovoltaïque de l'énergie solaire, pourquoi pas نعمل une unité de dessalement وبالحق ce sera un bon projet على خاطر الكلنا concerné بالحكايه هذيا. Jusqu'à maintenant لقينا soutien من quelques citoyens tunisiens وعندنا سبونسور اللي هو نكسوس عاونا باللي نجم. والحكايه هذيا راهي نجحت في المغرب والجزائر وفي دون لي بيتي فيلاج ودايوغ لي بيي اوكسيدونتو وحتى من الاردن باش يعملوها في الصحراء sur 200 hectares grâce à l'aide نتاع النرويج. اما احنا نحبوا يكون البروجي نتاعنا احنا نتاع بلادنا احنا على خاطرنا احنا كونسيرني بها الحكايه هذه. حتى حد اخر مو باش يحس بينا احنا ولا بصغارنا وصغارنا. دونك هذاك علاش نحبوا l'aide نتاع سوسيتي سيفيل نتاع لي سبونسور. باي عبد بالحق يحس روحه كونسيرني ويحب يعاون بلاده ولا يحب يعاوننا مرحبا بيه. البروجي هذايا راهو سي ا بوت نون لوكراتيف ما عندنا حتى انتيري بيه. الانتيري الوحيد اللي احنا نحبوا نعملوا حاجه concrète خاطر نقراو في l'environnement خاطرنا كونسيون بالشونجمون كليماتيك وكونسيون اللي لازمنا نقفوا لبلادنا. Pour terminer, j'espère que nous aurons l'aide نتاع les citoyens tunisiens. J'espère que بالحق العباد يفيقوا plus ou moins شويه خاطر بالحق راهو ماشيين في ثنايا غالطه برشا ولي جون زيرو موتيفاسيون للحكايات هذه. العباد اللي يحبوا يعاونونا ينجموا ils nous contactent à travers notre page Facebook اللي هي Reverdir la Tunisie إعادة تخدير تونس Greening Tunisia. والا ينجموا يتصلوا بيا انا à travers mon compte Facebook نعطيهم les renseignements nécessaires. ومرحبا بكم وان شاء الله بالحق نكون مسيت الاغلبيه منكم. Merci beaucoup.